nummer 1 akulaammillugu. Akulaammillugu tassa allunaasaq akulaamminneqartarpoq. Tallit paareqqissaarneqartarput. Erninngitsumillu makissagaanni timi qeratatinniarsaralugu pitsaanerpaasarpoq. Nummer 2. Oqaatsuaasarneq. Oqaatsuaasarnermi tassani nissoq allunaasamiinngitsoq tassani qerattarlugu siummut tunummullu iluaqutigilluarnissaa pisariaqarpoq, aamma tassani pingaaruteqarpoq tallit assaat allunaasami paarisut sukangalluarnissaat. Tre. Peqqullugu. Peqqullugu periarnermi. Tassa allunaasap qilernerata tungaanut pilluni iluarnerusarpoq qiperiagassaq. Qeqqaniippallaaraanni oqimaannerulaartarami taava sapinngisamik peqinganiarsariinnaavilluni makeriagassaalluni. Peqingasimanngikkaanni ingerlatiinnaavissuaq allunaasaq katariaannaagami. Fire, tunuussineq, niaqoq qulaallugu makisiullu nalaatigut tigullugu. Tassani takuneqarsinnaapput assaap aappaa niaqoq qulaallugu. Assaallu aappaa makisiup nalaaniittoq. Tassani nissut paarlanganermini allunaasamut sukalluarnissaa timillu qeratatilluarnissaa aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, tassaniinnaat nukiinnaq atuingaatsiartarput makeriarnermi. Nummer 6. Palluussineq, tallit illuttut niaqoq qulaallugu iluarisamut. Takusinnaasatsitullu uani assaat tassa niaqoq qulaallugu tigummineqarput. Uanilu nissut isikkat tassa allunaasamut qipingapput aamma saamimmut talerpimmullu makeriareeraanni aamma assaat paarlatsinneqassapput. Tassani maluginiagassaq annerpaartarivaa maluginiarnagu malunnarpiarneq ajorami assaat paarlaqqasut makeriagaami taannaannaagami. Palluussineq. Aappaa niaqoq qulaallugu, aappaani sakissap nalaat tigullugu. Aatsaannguaq periagaata assigiinnarpaa, kisianni una allaanerussutigivaa, tassa assaa aappaa sakissap nalaaniikkami niaqoq qulaannagu, aappaa niaqoq qulaallugu. Tassani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq timip qeratatilluarnissaa taavalu nissut makerialernermi atorluarnissaa. Uani takusinnaasatsitut nissuni iluaqutigalugit makeriagassanik makippaa. Nummer 8 singernermillugu nissup aappaa avammut siaarlugu. Tassani makerialernermi tassa nioq iluaqutigilluarneqartarpoq tassa siaaqqanera. Qitip uppatillu aamma qipinerani makeriarnermi taanna iluaqutaalluartarpoq. Illugillugu makinneqartarpoq tassa niuk saamtalerpillu. Aamma assaat paarlanneqartarpoq tassani saamiut talerpiullu periarnerani. Nummer 9 singernermillugu nissut tutsillugit. Tassani allaanerussutigivaa uani nissut tunngasussaagamik periagassarlu sapernarnerulertarluni nissut tunnganeranni. Tassami siaangasuminngaanniit allaanerussutigivaa tassani naat nissullu aamma nukii tassani atorneqangaatsiartaramik. Nissullu sapinngisamik iluatsittumik pointeqassagaanni tunngaannaavittussaallutik. Saamik talerpillu aamma tassani makeriagassaniipput. Nummer 10 singernermillugu illuinnarmik nissup aappaa avammut. Tassa uani ateqaataa illuinnarmik. Tassa illuinnaanik allunaasaq paarivaa. Aatsaannguaq takusatsinnik allaanerussutigivaa tallit tigummisut allunaasamik tassa massakkut ataasiinnaavoq. Tassanilu sapernarnerujussuulluni. Tassani nissut siaarluarnissaat iluamik qipinermi uppatillu atorlugit makeriarnissaq pingaaruteqartorujussuanngortarpoq. Ilaasa aamma allunaasaq taleq qipinngikkaluarlugu tigummiinnarlugu iluarinerusarpaa tassa uani qipinermik tigummilluarsinnaagaanni taamaalisoqarsinnaalluni makeriarnermi. Taakku siumut tunumullu periagassaapput tunumullu ajornarnerulluni Siumuminngaanniit sanilliullugu. 11 singernermillugu illuinnarmik nissut tutsillugit. Tassani aamma sapernarseriaqqippoq. Tassa aatsaannguaq periagaaninngaanniit allaanerussutaavoq nissut uani tunngasussaagamik tassanilu nukiit suli atorneqarnerussallutik. Tassa talerpit pereeraanni aamma saamimmut makeriagassat makinneqartussaapput. Nummer 12, kimmimminneq. Tassa singernermillugu assigingajaavippaat allaanerussutigivaa uani nioq allunaasamut qipeqqannginnami imaluunniit singerneq. Tassani kimmik kisimi atagami. Taannalu makeriassagaanni tassa isigak nioq sukalluarlugu kimmik atatinniarsaralugu makeriagassaalluni. Taamaanngippat kimmeq katariaannaagami. Saamimmut talerpimmullu aamma taakku makeriagassaapput. Nummer 13, qajaasarneq allunaat tamaasa tigullugit. Iluarnerpaasarpoq qajaasaarnerup makeriarnissaanut tassa qallunaat tigummisanik timiup tungaanut noqiallalaarlugit. Uppatit soorlu kinngusaarnermi aamma makeriarnermilu tassani aamma atorneqartartut uani assigiinnangajappai. Nunamiiginnarluni una qallunaariaqattaarneq. Qajaasaarneri naatsumik eqqaassagaanni tassa kinngusaarnermik makittalerniaraanni pingaaruteqartut ilagivaat tassa qajaasaarnerit misilittarnissaat. 14 qajaasaarneq pakassummillugu. Tassanilu taleq tunuatungaaniittoq pakassummillugu makeriarpaa. Pakassumminnermi tassani una pakassummissutaasoq taleq saamerleq talerpillu aamma immikkut periarneqartartut siumut tunumullu makeriarnermi. Tassani kinngusaarnermut assersuulluarneqarsinnaasut ilagivaat tassa qajaasaarnerit uku makeriagassat. Tassani timip uppatillu immikkoortissinnaanissaa uppatillu atorlugit makeriarsinnaanissamut pingaaruteqartorujussuit teknikkit uani atorneqarput. Nummer 15, qajaasaarneq pakassummillugu usiagalerluni. Tassa uku pinnguaataagamik aamma sungiusarnermut ilaallutik periagassat tassa sapernarnerusunngortinniarlugit aamma nammattagalerluni makeriassavaa. Angutinilu makeriagassat tassa 10 kiiluusarpoq. Arnanilu 5 kiiluulluni. Tassani uani sapernaqutigivaa kussarnermini makeriarneq oqimaalliallattarami. Tassanilu sukkasuumik makeriarnissaa pingaaruteqartorujussuanngortarluni. Qajaasaarneq illuinnarmik qallunaap aappaannaa tigullugu. Taassuma sapernaqutiginerulaarpaa arriitsunnguamik makeriartussaagami una qallunaasaq tigummineqanngitsoq uppatini ikkusimatinniartussaagami. Qajaasaarneq tigusilluni makinneq. Taakku tigusilluni makinnerit sapernarnerupput allaninngaanniit aamma oqimaassutsit assigiinngitsuugamik. Tassa pusinnermi taanna tigusassaq tiguneqartarpoq. Tassanilu tigumminera tunuaniittoq pingaaruteqartorujussuusarpoq timimut qanittuunissaa. Taavalu nissut peqingalluarnissaat. Talerpimmut saamimmullu siumut tunumullu makeriagassaapput taakku. Tassa pusinnermi uppatit qallunaasamut kiggilluarnissaat imaluunniit paarnaarnissaat pingaaruteqartartorujussuuvoq. Qajaasaarneq usiagalerluni tigusilluni makinneq. Tassani suli sapernariarsineruinnarpoq tassa una nammattakkat. Oqimaassutit assigiinngitsuupput aamma ukiut inissititarneri tassani apeqqutaasaramik inersimasuni 10 kilo tassani nammanneqartarpoq. Tassa pusinnermi una oqimaalutaq nammataq oqimaatsorujussuusinnaasarpoq makeriarnissamut taamaammat tigummilluarnissaa allunaasaq pingaaruteqartarpoq taavalu assaat nukittunissaat pingaaruteqartartorujussuulluni. Siumut tunumullu talerpimmut saamimmullu taakku makeriagissaapput. Allunaasami aamma nissut seeqqullu uunga soorlu qanittuararsuutillugit paarnaarnissaa aamma pingaaruteqartarluni. Naallu nukittulluarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassani aamma naak nukiat erneqangaatsiartarami. Qajaasaarneq tallimariarluni qipineq. Taakku tassa qajaasaarnerup nalinginnaasup tallimariarnera. Talerpimmut, saamimmut tallimat, tunumut siumullu taavalu utimut aamma tallimat. Timi inissisimanera tassani assaallu inissisimaneri paarlaanneqartarput. Ukua immaqa inummiit inummut apeqqutaasarput sapernassusai sorlermut eqaanneruneq nukittunerunerlu. Nammaassaariarneq tunngalluni. Tassani periarnermi nissut ataatsikkut uleriarnermi pissinnermilu, ataatsikkut pissinnermi uleriarneqassaaq immikkooratik. Ajornannginnerpaasarpoq isikkat tutsillugit. Nammaassaariarneq qangatalluni. Tassa tassani nissut qangatasarput. Tassanilu timi tamaavimmi nukiit atorneqartarput. Tassa aallartinnermi qangatasussaagami. Inngilluni tallit siaarlugit ulinneq. Tassani oqinnerpaasarpoq. Allunaasap tigumminera una ilummut timip tungaanut noqikannerlugu, taamaalilluni periagassaq oqinnerulaartarluni. Ingilluni tallit siaarlugit ulinneq issakatsiaarluni, tassa aatsaannguaq periagaat assigiinnarpaa, taamaallaat issakatsiaaginnarpoq uani. Nummer 25. Ingilluni tallit siaarlugit tukimut ingilluni. Nummer 26. Tassani uani sapernaqutigivaat tassa tallit paarlaqqigamik. Taamaalillunilu timip inissisimanera oqimaaqatigiissinniaqqissaarlugu makeriagassaalluni. Illuatungaani oqimaassuseq nuuttuulaarsimagaangat makeriarnissaq ajornarsisarami. Taamaalilluni oqimaaqatigiissinniaqqissaarnissaa pingaaruteqartorujussuanngortarluni. Nummer 27 ingilluni timi illuanut saallugu tallit siaarlugit. Siumut tunumullu. Nummer 28 ingilluni allunaat attornagit makittarissilluni nissut ikaartinneqassapput. Qupaloraarsuusaarneq allunaaq tutillugu tigullugu uleriarneq. Taava tassani uani balancigilluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq tallillu iluamik tigumminissaat. Tallit tigumminerit timip tungaanut sukariarlugit iluarnerpaasarpoq aamma oqinnerusarpoq makeriarnissaq. Tassa inussat tallit tassa nukittoorujussuunissaat pingaaruteqarpoq. Nummer 30, qivittuusaarneq allunaaq tutillugu tigullugillu uleriarneq. Tassani Tassunga assersuunneqakannersinnaavoq qupaloraarsuusaarnermut, kisianni uani timi eqaalluarnissaa pisariaqarpoq. Talerpimmut saamimmullu oqarnittut tassa timip inummiit inummut assigiinneq ajorput, saamimmut talerpimmullu eqaassuseq nukittussuserlu aamma assigiinnaajorami inummiit inummut. Kisitsineq tigullugu tallormillugu sekundilersorluni. 2 sekundimut 1 point, 3 sekundimut 2 point. Kisitsineq illuinnarmik tiguinnarlugu sekundilersorlugu, 5 sekundimut 1 point, 6 sekundimut 2 point. Tassani sivisuumik tigumminissaa sapernartorujussuuvoq, sungiusarluarsimanngikkaanni aamma taleq nukittungaatsiartariaqarpoq, tallit nukittungaatsiartariaqarput. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugu nerpallartillugu tunumut siumullu. Tiguinnarlugu assaatsutillugit aappaa pallortillugu aappaa nerpallartillugu. Tassani assigiinngissutigivaat aatsaannguaq periagaasaninngaanniit assaat massakkut tunngagamik. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit pallortillugit. Tassani assaat illuttut avissaartillugit pallortinneqassapput siumut tunumullu makeriagassaq, uleriagassaq. Tiguinnarlugu assaat katillugit pallortillugit. Tassa taakku uleriagassat assigiiaaginnarput avissaartillugit katillugit. Massakkut assaat pallorteqqavai siumut tunumullu uleriagassat. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit nerfallartillugit siumut tunumullu. Tiguinnarlugu assaat katillugit nerfallartillugit siumut tunumullu. Taakku assigiiaaginnarput tiguinnarlugumi makeriagassat siumut tunumullu, taamaallaat assaat assigiinngitsut inissisimaneri assigiinngissutigiinnarpaat. Nusuinnarlugu kullu paarlatsillugit assaat nerfallartillugit avissaartillugit. Tassani takuneqarsinnaapput isigilluaraanni assai. Tassa nusuinnarpaa qulloq allunaasap illuatungaaniinngilaq. Nusuinnarlugu kullut paarlatsillugit assaat katillugit tunumut siumullu talerpimmut saamimmullu. Paarlatsillugit assaat krydserlugit aappaa nerfallartillugu aappaa apallortillugu. Siumut. Tunumullu. Paarlatsillugit assaat krydserlugit qungaseq allunaamut tutsillugu. Siumut tunumullu talerpimmut saamillu. Kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu. Siumut. Tunumullu. Saamik talerpillu. Massakkut illuatungaa misililerpaa. Uku tunumut periarnerani tassa nissuk siaarlugu issakatsiaartiusallugu iluaqutigalugu makeriarnissaa pingaaruteqartorujussuusarpoq. Tigummisserluni naanneq assaat avissaartillugit 12 centimeter. Tigummisserlugu naanneq assaat katillugit 12 centimeter. Tassa taakku tiguinnarlugu tamarmik taamaapput avissaartillugit inissisimaneri allanngortinngikkaluarlugit katillugillu. Tigummisserlugu akulleq assaat avissaartillugit 22 centimeter. Uani allaanerussutigiinnarpai tassa tigummisserlugukkuni uku uleriagassat, makeriagassat siumuinnaagamik. Tigummisserlugu takineq assaat avissaartillugit 40 centimeter. Tigummisserlugu takineq assaat katillugit 40 centimeter siumuinnaq, tassani tassa tigumminerit takutiinnarneqarput. Talerpimmut saamimmullu makeriagassaapput, uleriagassaapput. Illuttut tigummisserlugu naanneq assaat avissaartillugit 12 centimeter. Illuttut tigummisserluni naanneq assaat katillugit 12 centimeter siumuinnaq. Illuttut tigummisserlugu akulleq assaat avissaartillugit 22 centimeter. Illuttut tigummisserlugu akulleq assaat katillugit 22 centimeter, aamma tassani takutiinnarneqarput talerpimmut saamimmullu uleriagassat. Illuttut tigummisserlugu takineq assaat avissaartillugu nerfallartillugu 40 centimeter siumuinnaq, aamma tassani tigumminerit takutinneqarput. Illuttut tigummisserlugu takineq assaat katillugit nerfallartillugit 40 centimeter. Aamma tassani takutiinnarneqarput. Tikermik tigullugu aappaa nerfallartillugu, aappaa pallortillugu siumut tunumullu makinneqarput. Qiterlermik tigullugu nerfallartillugu, aappaa pallortillugu siumut tunumullu makeriagassaapput. Uani tunumut kisimi takutinneqarput. Mikileqqamik tigullugu aappaa nerfallartillugu, aappaa pallortillugu. Eqeqqumik tigullugu aappaa nerfallartillugu, aappaa pallortillugu. Taakkua inussanik tigumminerit tamarmik siumut tunumullu uleriagassaapput. puingikkaanerit ilagivaat aamma sapernarnerpaat ilagigamikkit. Nummer 61 Paffik tigullugu. Talerpimmut saamimmullu. Taleqqi pillugu assaat avissaartillugit taakku tunumuinnaapput. Taleqqi pillugu assaat katillugit. Aatsaannguaq periagaaninngaanniit allaanerussutaa massakkut talii attuuteqqapput. Nallormillugu assaat avissaartillugit. Nallormillugu assaat katillugit. Nallormillugu nissut illuttut. Qallunaat marluk katinngasut. Kaallugu siumut tunumullu taakku uleriagassaapput. Tassani aamma takutiinnarneqarput. Nappakkap qulaannera 20 centimeter. Tassa taakku unammersuarnermi makinneqarnikuunngitsut suli. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugu nerfallartillugu pallortillugu attornagu. Tassa taakkua unammersuarnermi ataasiakkaaginnaat marluunngikkunik pingasut kisianni makinnikuuaat. Sapernartorujussuupput tassa uleriarnermi timip allunaasaq attussanngivippaa. Aamma qasujartulernermi unammissutillu naammassiartulernerani taakku makeriagassaagamik. Taamaammat qasujaalluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq taakku periassatillugit. Tiguinnarlugu assaat katillugit pallortillugu nerpallartillugu attornagu. Tiguinnarlugu. 73, 74, 75, 76. Taakku attornagit aamma sinneri makitassaapput. Tassani aamma tigumminerit takutiinnarneqarput. Assaat katillugit, avissaartillugit, pallortillugit, nerpallartillugit. Naggataatigullu nusuinnarlugu tassani kullut ilaatinnagit allunaasami imaluunniit inussat assigiisiinnarlugit tigumminerit tassa nusuinnarlugit uleriagassaapput aamma attornagit. Uani tunumut saalluni takulluarneqarsinnaapput inissisimanera.